Azul, azul, d rrbeḥ fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agini di ɣur-i, ass-agini, tebɛet-iyi-d ad twalim acu ara d-nexdem. Umeɛna, i wudem n Ṛebbi, win ur nabuni ara ad yabuni. Ǧǧet-aɣ-d commentaire, j'aime, partager, republier. Ma ulac aɣilif, i wudem n Ṛebbi, mačči i wudem-iw. Wah, wah, icqa-ken, les commentaires xas rgmet-iyi-d. Dagi sɛiɣ la viande hachée, xedmeɣ-as kan ciṭ n lmelḥ, xedmeɣ-tt akk akkagi c'est des petites boules akk akka. Après ṭṭfeɣ dagini taɣenǧawt n la margarine, chaque fois qqareɣ-awen la margarine, toujours rnut-as zzit. Qliɣ-tent akk, ǧǧet-tent ad qlunt akken iwata lḥal. Rniɣ-as tibṣelt, ass-agi ur xdimeɣ ara xilla n lebṣel, yiwet tebṣelt kan i xedmeɣ. Ǧǧet-tent ad qlunt. Dagi sɛiɣ tireɣlin. La dernière fois nniɣ-d les champignons, teqqarem akk isem-nsent tireɣlin. Dagi umana d tireɣlin n tbewwaṭ, mačči d tireɣlin tijdidin. D tin tbewwaṭ, sɛiɣ une boîte akkagi xedmeɣ-tent. Rniɣ-as, rrapiɣ-as ticcert, xedmeɣ-as lmeɛdnus, ḥawleɣ-as lmeɛdnus. Teẓram, ǧǧet-tent ad iqlu mliḥ, mliḥ, ẓram, simmal ad iqellu, simmal ad d-ittak lbenna. Après, rniɣ-as azemmur, bien sûr, d ṭṭajin uzemmur. Umeɛna, xedmeɣ-t-id à ma façon, xedmeɣ-t-id à ma façon. Ǧǧiɣ-ten akk qlan yakk akkagini, akka la tettwalim. Acu sen-xedmeɣ? Xedmeɣ-asen lemleḥ. C'est pour ça wen-nniɣ zgelli la viande hachée, xedmeɣ-as kan ciṭ n lemleḥ. Rniɣ-as ciṭ n skenjbir. Akka. Rniɣ-as ciṭ n, voilà, ciṭ n skenjbir. Rniɣ-as ciṭ n lkurkuma. Non, tihenna tamezwarut-nni d ticcert en poudre. Xedmeɣ-as ticcert, teẓram, aɣet-d, rniɣ-as ifelfel aberkan, ticcert en poudre. Teẓram nɣali lfuvur, teẓram le goût i tettak i lqut. Wellah, l'habitude ur tt-id-ttaɣeɣ ara. Ibat anda akken yettnuz akken i tenna-d awi-tt, siyyi-tt, tekcem meskint i yi-tt-id-tefka s teɣzi n leɛmer-is. Tenna-d siyyi-tt, iba siyyaɣ-tt, teẓram, iṭwaǧen akkagini, les gratins. Teẓram, mi ara wen-iniɣ d ttewḥid, d ttewḥid. Dagini, nniɣ-d ticcert-nni en poudre. Dagi, mi yeqla yerkulli, xedmet-as aman, uman ur s-ttḥawalet ara aman, ṣaḥitu. Balak ur as-tḥawlem aman, la viande hachée-nni tewwa, azemmur-nni, nekkini azemmur amek i s-xeddmeɣ, ttaɣeɣ-t-id, ttarraɣ-t deg waman toute la nuit, azekka-nni ttṣfuyeɣ-t, ssirideɣ-t, ttarraɣ-t s congélateur, mi ara t-id-kkseɣ akka, direct, ḍeqqer-it kan ar, ḍeqqer-it ar lqut. Walit-d imir-nni, atah. Dagini, ǧǧet-tt ad, ccɣel, senqset-as i lgaz, walit amek i d-uɣalen waman-nni, même la couleur-ines, tettewḥid kan, d ayagini. Atah, ǧǧiɣ-t almi i yewwa. Nniɣ-awen déjà la viande hachée-nni tewwa, teqla yerkulli, walit-tt amek i d-iffeɣ. Bien sûr, dagini, ilaq ad t-id-nakumpanyyi akked les frites. Ur tezmireḍ ara ad teččeḍ ayagini yakk mebla les frites. Walit-tt amek i d-iffeɣ, wellah lɛaḍim, mi ara wen-iniɣ d ttewḥid, d ttewḥid. Jemɛet-tent akk les recettes-agi, mani Remḍan. Ẓram amek ara txedmem bac kan tjemɛem. Twalam anda akkagi yella j'aime, sedwen j'aime-nni, yella ufavori, klikit fell-as. Tanemmirt.